meie esimene ööbimiskoht Itaalias. Tere! See on nii mõnus siuke spa osa veel. Ja siis väike kombinaadi ka seal. Me saame sinna minna mõnulema. Ja esimene spa on täna selline. Alustame enda spa tuuri. Ja siis siin on siuke ka kaminaga tubaga. Lähme pärast seda vaatame. Ma räägin praegu kaamerat. On siuke ka see lounge. Ja siis ta enne ütles, et siit võib võtta neid tervitusjooke. Ja siis me lähme kohe restoran. Ja siis me ütlesime, et me teeme ühe väikse soojendusshoti. Autokes ja koisk on seal taga. Ja kes mul siin on? See on meie aken. Kus me lähme? Me lähme tähistama meie 12 aastat. Me lähme selle Villa Chiara, siis venna restorani. Seda soovite, siis mõtlesime, et me siis toetame venna tegemisi ka. Äge, isiklik külavärk. Lähim pood on 70 km kaugusel. Pulma lõpeks täna teha ise. Kuidas tundub? Ja kõik sõrata või mina sain oma kreemis asja, see tundub siuke täppas. Tuleb auto va? Ei, pilt tuleb siit. Ma tõstin siit pilti, see on nii ilus. Me lähme teel enda järgmisesse ööbimiskohta. Vormi olis väga ühtegi tee piiretega asja ei ole, et ainult mingid väikesed pulgakesed on. Siin on veel isegi hea tee. Seal pool oli päris huvitav. 3,5 tundi sõidame, et mägitees. Kas vahepeal läheb mingi nagu otsa teeks ka või? Jaa, me jõuame teisele poole ära. Me sõidame praegu üle Alpide sõidame, üle Bergamo Alpide sõidame. Koomo järve äärde. Jah, võimalus on jah. Kuutse terme! Meie täna ööbimine. Ja homme ööbimine. Kui mõningaid sõnu ei tea, siis tõlgime kohe üksi pildiga. Parkimine ja salajane. Salajane või? Okei. Äkki see on nagu mingi mõeldud nendele. Nagu külalistele. Uued vannitoad, Pagninov ja uued vannitoad. Meil siin vannikega, kuigi me on täna nii palju sellist mõnnamist ja spaartamist, et see vann on ise jagu. See on õige spa-treatment. Üli äge. Nüüd kuutse terme asjad on nii hea ka. Enne võrke käis jooks. Jah, mine käi ära. Jah, kogutukse peale kohe tagasi. Mina ütlesid, et seda mingi üllatuspildu, mis tuleksid teha nüüd küsimus. Võtta midagi ei ole juhuslik, isegi bikinid on sidrunitega. See on see kingitus, jah. Kingitus näite mulle, mis see on. Ma olen sain oma kingitusega. Enne nad tuli kogemata seebi. Uks pauga. Siin kõik tootud on, see on see meie uus lemmik kott, kus saab hoida igasuguse pudeleid ja see on nii äge poe kott. Okei. Kas sa said all meil õhtusööki ka timmida? Jah, 9-aks. 9-aks, aga mis kell kinni pannakse? Nad ütlesid, et viimane aeg on pool või 9.30 minna. Okei. Et siis saab kuskil tund pool teist, et 9 on okei. Aa, okei. Me saame 2 tundi rahulikult seal. Veel spaas olla, jah. Jaa. Kus me lähme? Selma. Selma. Kuidas nii palju oli? Sa näed nii lahe välja. Taanias võib kapuchinot juba kuni sinna maani, kus on lõuna. Okei. Ja lõunast edasi on ainult espresso. Okei. Või kui sa tahad lihtsalt nii sama alle, siis Amerikana sobib igal pool. Aa, tegelikult. Aga kapuchinot tohib ainult hommikult. Okei. Raatsi mille? Peale siiestat või siiest ajal. Jah. Ei või kohe. Sa ei ole inimene nende jaoks enam peale seda. Hommikulti võib. Okei. Kodus võib ikka.
täiega. Ta küsis ju vihje. Jah. Ma ütlesin, et see on liha rulliga seotud. Nii. Sina ütlesid pastamasin. Jah. Mis sa väljadid haklihaks? Haklihaks. See võikab seda mortadella, seda suurt juust. Või seda vorsti vaata, mis me seal on. Tegelta. Tšuka. Me nimegi viimased külalised. Nagu tavaliselt on. Me oleme harvinud. Kas mulle see siin ka tule ära? Puhume ikka ära. Jah, puhume ikka ära. Ja saabki meie seiklus siin Grand Hotelis läbi. Täiega mõnus oli siin. Nagu lihtsalt kaks päeva spaatada ja mõnetada. Nii äge. No teeb veel ühe polaroidi kiiresti. Tere! Tšau! Kus me oleme? Eelmine aasta tagasi. Jaa. Täpselt aasta aega tagasi. Jaa, see on meie kihlus koht. Jaa, tulime tagasi siin. Vaatama, kuidas neil siin läheb. Mm-hmm. Kas nad ilma meieta hakkama ka saavad või kuidas siia jäi üldse kui? Me saime natuke teistsuguse toaga, siin on ikkagi mäe vaatad. Aga nad ütlesid, et teised on küll kinni kõik juba, aga nad ikkagi andsid ühe armsama toa meile. Ja. Ja siis meil praegu lund saab siin, aga mäevaatud on ikka siin olemas. Ei ole need mäekesed mitte kuhugi kadunud. Ja nüüd on meil kihlus vasta päev. Üks aasta. Mul on sama kampsun ka selle. Täpselt sama kampsun. Jätame ühe polaroid pildi. Jaa, thanks for me. Päegi oli välisest natuke enam palmu vandust. Ei ole olla, väga ilus on. Nõnne. Tšau siis mäekesed. Näeme loodetavasti järgmisel aastal, kui meie oleme juba abiellunud. Ricordo di me è che il buio da qui si illuminava ed era il suono di una melodia lontana.